children, how are you? I hope you all are doing good. Children, today we will do the pretty bird. Now about the lesson. This is the story about a pretty bird who was so proud of itself that it didn't talk to anyone and so lost all its friends. Then it felt so sad. Then it learned a lesson and again got all its friends back. Now once upon a time there lived a very pretty bird. Her beautiful feathers were in 7 colors. Feathers means pank. It seemed like a rainbow. She lived a very happy life and kept on flying from one tree to another. All the other birds in the surroundings appreciated the colors of the bird's beautiful wings. Appreciated तारीफ करना. जब वो बर्ड सब तरफ उड़ी और सबको बहुत सुंदर लगी, उसके पंख भी बहुत सुंदर थे, तो सब ने उसके कलर्स की और उस बर्ड की बहुत ज़्यादा तारीफ करी. They all wished to play and enjoy with her. But the colorful bird was continuously avoiding all the birds because she didn't like them. वो उनको अवॉइड कर रही थी. क्यों? क्योंकि वो उनको पसंद नहीं कर रही थी. She said with arrogance. Arrogance बड़े प्राउड के साथ, बड़े घमंड के साथ. You all are disgusting and ugly. I don't like you. All the birds always wished to touch her feathers. जितनी भी चिड़िया थी वो उसके पंख को टच करना चाहती थी. जो सुंदर चीज़ होती है उसको हम टच करना चाहते हैं, तो ऐसे. लेकिन वो कैसी थी? वो बहुत प्राउडी थी. उसने उनको पसंद नहीं किया. They were in love with the beautiful colors of the feathers. The crow said, I like your red color extremely. The sparrow said, see how attractive the yellow color is. जो yellow color है वो कितना attractive है. But the colorful bird shrilled, go away, go away. You all would make my feathers dirty. उसने क्या कहा? चिल्ला के गुस्से में क्या कहा? तुम दूर चले जाओ. तुम सब मेरे पंखों को क्या कर दोगे? गंदा कर दोगे. All the birds flew away. Now the colorful bird got depressed and felt extremely sad. Tears welled down her eyes. आंखों से आंसू बहने लगे. अब उसको अपने आप में अकेलापन लगने लगा. She didn't have any friend. No one liked to play with her. She was extremely isolated. Isolated अकेले हो जाना. जब हमारा कोई साथ हमारे नहीं देता, कोई फ्रेंड हमारे साथ नहीं होती, हम अकेले होते हैं, तो हम क्या होते हैं? Isolated. The intelligent owl saw her weeping. He said, oh my dear pretty bird, you are very arrogant. You don't have any friend now. क्या कहा उसने? कि तुम बहुत arrogant हो, बहुत प्राउडी हो और इसीलिए तुम्हारे पास कोई तुम्हारी दोस्त नहीं है. The bird said, sir, I am extremely sad. What should I do this time? The owl replied, go and meet the other birds. Let them see your attractive and charming feathers and feel happy. क्या एडवाइस करा? कि दूसरी बर्ड्स के पास जाओ और उनको जो तुम्हारे बर्ड की, जो तुम्हारे feathers की खूबसूरती है, जो अट्रैक्शन है, उनको फील करने दो, उनको देखने दो. The pretty bird flew away immediately to the tree where all the remaining birds were sitting. Immediately, तुरंत. जैसे ही उसने ये सुना, तुरंत जहाँ सारी बर्ड्स बैठी हुई थी वो चली गई. She said, I am extremely sorry. I was rude to you all. Please become my close friends. I am willing to enjoy and play with you all. अब जो है उसको रियलाइज हुआ कि उसने गलत किया था. अब वो उनके साथ एंजॉय करना चाहती थी, खेलना चाहती थी. These birds became very glad. They said together, my dear pretty bird, let us come closer to each other. The pretty bird smiled at her beak and started playing with them. Now she had made several friends. अब जब वो औरों के साथ भी आ गई थी, खुश थी उनके साथ में,
एज अ फ्रेंड वो रह रही थी, तो सब ने क्या करा, एक साथ मिलकर एंजॉय किया। अब उसके पास बहुत सी दोस्तें थी। लाइफ इज टोटली इनकम्प्लीट विदाउट गुड फ्रेंड्स। द प्रिटी एंड कलरफुल बर्ड हैज़ नाउ क्लियरली अंडरस्टूड दिस। अब उसको समझ में आ गया था कि अच्छे दोस्तों के बिना लाइफ कैसी है, इनकम्प्लीट है। तो देखा बच्चों, हमें कभी भी किसी बात का घमंड नहीं करना चाहिए और अपने दोस्तों के साथ में मिलजुल के रहना चाहिए। सबके साथ हमें मिलजुल कर रहना चाहिए। आई होप you have enjoyed the story. Now it's time to revise. You can revise it.